Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхей Бамматова, режиссёр Аида Гьасанова. Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясындан билдиргени йимик, Дагъыстан Республиканы финанс министрини къуллугъуна республиканы Гьисап палатасыны алдагъы ёлбашчысы Битал Жагьбаров белгиленген. Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов сентябрь айны 29-ундагъы къарары булан оьзге ишге гёчюрюлегени булан байлавлу болуп, Али Исламовну финанс министрини къуллугъундан азат этген. Билал Жагьбаров 1961 йылда тувгъан. 1988 йылда Дагъыстан пачалыкъ университетни, 1993 йылда Россия Федерацияны гьукуматыны янындагъы Халкъ хозяйство академияны, 2001 йылда Россия Федерацияны Президентини янындагъы Пачалыкъ къуллугъуну Россия академиясын охуп битдирген. 1980-нчи, 1982 йылларда совет аскеринде къуллукъ этген. Загьмат чалышывун 1988 йылда Къызылюрт шагьар исполкомунда экономист болуп башлагъан. 1989-нчу, 1990-нчы йылларда Дагестан Главснабда тюрлю-тюрлю къуллукъларда ишлеген. 1990-нчы, 91-нчи йылларда «Атом» деген халкъара илму-производство консорциумну Кавказ филиалыны директору болуп чалышгъан. 1991-нчи, 1993 йылларда Дагъыстанны идараларыны ассоциациясыны генеральный директору, «Къыбла Гюнбатыш» деген халкъара сатып-алыв уьюню президенти болгъан. 1992 йылда Германияда Мюнхен шагьарда далапчылыкъны Баварск академиясында, 1996 йылда Нью-Йоркдагъы Американы уллу банкларында ва фонда биржаларында стаждан курсларын оьтген. 1993-нчю, 2012 йылларда Россия банкларыны баш управлениесини Дагъыстан Республикадагъы коммерция банкларыны инспекциясыны управлениесини начальниги, 2013 йылны январь айындан тутуп Россия Федерацияны Орта банкыны кредит къурумларыны баш инспекциясыны Къыбла ва Темиркъазыкъ Кавказ федерал округларында кредит къурумларыны регионара инспекциясыны Дагъыстан Республикадагъы инспекциясыны ёлбашчысы этилип белгиленген. 2013 йылны октябрь айындан тутуп Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасыны председатели болгъан. «Лайыкълы аскер къуллугъу учун» деген медаль, Дагъыстан Республиканы алдында «Лайыкълы къуллугъу учун» деген орден, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны Гьюрметлев грамотасы, Россия Федерацияны Орта банкыны Гьюрметлев грамотасы булан савгъатлангъан. Ол Дагъыстан Республиканы ат къазангъан экономисти де дюр. Магьачкъалада Россия Федерацияны субъектлерини тергев-гьисап къурумларыны ёлбашчыларыны гьалиги шартларда пачалыкъ финанс тергевню агьамиятлыгъын артдырыв ва къурумчулугъун камиллешдирив деген темагъа багъышлангъан Бютюнроссия генгеш оьтгерилген. Генгешни ишинде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов, Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ёлбашчысы Рамазан Алиев, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны председателини биринчи орнунбасары Юрий Левицкий, Россия Федерацияны Гьисап палатасыны тыш байлавлукълар департаментини директору Николай Парузин, Россия Федерацияны субъектлерини тергев-гьисап къурумларыны ёлбашчылары, мисал учун, Санкт-Петербургну тергев-гьисап палатасыны председатели Вадим Лопатников, Ставрополь крайны гьисап палатасыны председатели Андрей Колесников, Ульяновск областны гьисап палатасыны председатели ва оьзге субъектлени гьисап палаталарыны ёлбашчылары ортакъчылыкъ этген. Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасына 20 йыл битегенликге багъышлангъан чараны ача туруп, Дагъыстан гьукуматыны председатели Абдусамад Гьамитов ону ортакъчыларын Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну атындан къутлагъан ва ватандашланы законлу ихтиярларын ва иштагьларын якълавда пачалыкъ ёлбашчылыкъ системаны бир агьамиятлы бёлюгю гьисапда тергев-гьисап палатасыны ишинден гьасил болагъанын эсгерген. Гьалиги шартларда пачалыкъ финанс тергевню артдырывгъа ва къурумгъа байлавлу агьамиятлы масъалаланы арагъа салып ойлашмакъ учун мунда уьлкени субъектлерини тергев-гьисап къурумларыны ёлбашчылары жыйылгъанлыгъы бизин республика учун уллу оьктемлик. Сизин Дагъыстанда болувугъуз тарихий оьсювню лап да жаваплы заманында бизин уьлкебизни алдында токътагъан агьамиятлы масъалаланы чечивде тергев-гьисап къурумлары гюч бережегине мен инанаман, дей туруп, Абдусамад Гьамитов Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин экономикада гёрмекли гьасиллеге етишмеге, пачалыкъ маяларын тийишли кюйде къолламагъа тапшырыв бергенин эсгерген. Шо тапшырывланы яшавгъа чыгъармакъ учун буса, уьлкедеги экономика гьалны тийишли кюйде анализ этмеге ва тергев болдурмагъа герек. Тергев-гьисап институтуна пачалыкъны экономика аманлыгъын болдурув, коррупцияны алдын алыв йимик агьамиятлы борчлар санала. Сизин чалышывугъузну натижаларындан социал-экономика оьсювню ва экономиканы янгылашдырывну масъалалары туврадан гьасил бола. Оьзюню сёйлевюн тамамлай туруп, Абдусамад Гьамитов Дагъыстан Республиканы гьукуматы учун буса республиканы Гьисап палатасы ишлейген кюйню уллу агьамияты барын айтгъан ва Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасына 20 йыл битегенлик булан къутлагъан. Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасыны председателини биринчи орнунбасары Юрий Левицкий генгешде Россия Федерацияны субъектлерини тергев-гьисап къурумларыны ёлбашчыларыны ортакъчылыкъ этивю Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасыны иш сынаву гёрмекли натижа гьисапда къабул этегенлик гьисаплана деген. Гьар бюджет манаты тийишли ерде къолланмагъа герекли шартларда тергев-гьисап къурумларыны ишини агьамиятлыгъы айрокъда бек арта. Финанс тергев иши ёрукълу кюйюне салынгъанлыкъ, пачалыкъ мюлкюн тийишли къоллайгъанлыкъгъа тергев этив агьамиятлы масъалаланы бириси ва гьар бир регионну ёрукълу оьсювю гарантиясы, деген Юрий Левицкий. Ва Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасы гележекде де республиканы Гьисап палатасыны ишини агьамиятлыгъын артдырывгъа, бакъдырылгъан масъалаланы законну ёлунда чечмеге гьаракат этежегине инандыргъан. Генгешни барышында Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасыны алдынгъы председатели Билал Жагьпаров да чыгъып сёйлеген ва оьзю ёлбашчылыкъ этеген йылларда тергев ва эксперт анализ ишде яхшы сынав топлагъанын айтгъан. Шо йылланы ичинде республиканы Гьисап палатасы 1000 тергев ва эксперт-аналитика чаралар оьтгерген, 54 миллиард манатгъа тенг бюджет финанс низам бузувлар аян этилген, бюджетге 1 миллиард 128 миллион манатгъа тенг акъча къайтарылгъан. 1600 ёлбашчы жаваплыкъгъа тартылгъан. Штатгъа гирмейген 326 адам ишлеринден ва 157 машин гьисапдан тайдырылгъан. 369 материалгъа гёре 114 жинаятчы иш ачылгъан ва 25 суд къарар чыгъарылгъан. Эки де сав 7 миллион манатгъа тенг административ низам бузувланы гьакъында 628 протокол гьазирленген. Дагъыстан Республиканы Гьисап палатасыны ва гьукуматыны башчысыны атына 300 эксперт-аналитика кагъыз йиберилген. Оьтген йылны гьасиллери республиканы Гьисап палатасы тюз ёлда ишлейгенин гёрсете, деген республиканы Гьисап палатасыны алдынгъы председатели Билал Жагьпаров. Генгешни ишинде къонакълар да чыгъып сёйлеген. «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны узатабыз. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов Бютюнроссия юрт хозяйство гьисап алывгъа гьазирлик гёрюв масъалаларына байлавлу Дагъыстангъа гелген Пачалыкъ статистика федерал къуллугъуну ёлбашчысыны ордунбасары Константин Лайкан булан ёлукъгъан. Ёлугъувгъа гирише туруп, Гьамитов 2016-нчы йылда оьтгерилеген чараны агьамиятлыгъын эсгерген. Биз юрт хозяйство тармакъны ёрукълу оьсювюн болдурмакъ учун республиканы нечик имканлыкълары барын билмеге герекбиз. Бу гьисап алывну биз экономиканы ачыкълашдырыв деген агьамиятлы проектни оьлчевюнде оьтгеребиз. Гьисап алывгъа топуракъ участкаланы инвентаризациясы, адамланы мал-матагьыны гьисабын алыв йимик чаралар гире, деп англата Абдусамат Гьамитов. Оьз гезигинде Константин Лайкан да айтгъаны йимик, Дагъыстан тыш уьлкелерден гелтирилеген малланы орнуна оьзлени малы булан дазуланмагъа бола. Бу сагьатгъы девюрде тыш уьлкелерден гелтирилеген малланы орнуна оьзлерде болдурулагъан, оьсдюрюлеген мал булан дазуланмакъны уллу маънасы бар. Шо саялы биз Дагъыстанны да, Россияны да нечик имканлыкълары барын токъташдырмагъа герекбиз. Биз оьз башына чалышагъан юрт хозяйство мал болдурувчулар нечакъы мал чыгъарагъанын билмейбиз. Шолай гьал савлай уьлкеде де бар, деген Константин Лайкан. Алдагъы юрт хозяйство гьисап алыв 2006-нчы йылда оьтгерилген болгъан. Бу ерде гьисап алывгъа байлавлу бир дагъы бир малумат. 2015-нчи йылны октябрь айыны 1-инден 31-ине ерлиги заманны ичинде савлай Россияда «Социал-демография ахтарывлар» деген 2020-нчы йылда оьтгерилежек Бютюнроссия гьисап алывгъа гьазирлик гьисапда оьтгерилеген федерал статистика ахтарывлар оьтгерилежек. Бу чарагъа аз оьлчевде деген ат да бериле. Бу аз оьлчевдеги гьисап алыв Россия Федерацияны бары да субъектлеринде йимик Дагъыстанда да оьтгерилежек. Умумий алгъанда, гьисап алывда 40 адам, не де республиканы ватандашларыны 1,5 проценти ортакъчылыкъ этежек. 2015-нчи йылдагъы аз оьлчевдеги гьисап алывну гьасиллери гелеген Бютюнроссия гьисап алывну алдында ватандашланы социал-демография гьалына, чагъына, миллетине, тил билегенине, гелимлерине, экономика якъдан активлигине, не иш булан машгъул болагъанына, савлугъуну гьалына ва шогъар ошагъан оьзге кёп масъалалагъа байлавлу малуматлар алмагъа имканлыкъ бережек. Гьисап алывда ортакъчылыкъ этив пачалыкъны да, жамиятны да бир-бирине инамлыгъын гёрсетив даражасы. Ватандашлар англамагъа гереклер, гьисап алывну натижасында жыйылгъан малуматланы кюрчюсюнде экономика ва социал программалар къурулажакъ. Бизин жамиятны тюрлю-тюрлю яшавлукъ тармакъларында пачалыкъ политикасы къурулажакъ. Сизин барыгъызны да аз оьлчевдеги гьисап алывда ортакъчылыкъ этмеге чакъырабыз. Ерлерден билдиреген малуматлар. Хасавюрт район. Хасавюрт район администрациясына районну башчысы Жамбулат Салавовну ёлбашчылыгъы булан террорчулукъгъа къаршы иш гёреген комиссияны генгеши оьтгерилген. Генгешни ишинде районну прокурору Алибеков, район администрациясыны башчысыны ордунбасары, комиссияны секретары Амаев, районну структура бёлюклерини ёлбашчылары, къуруш юртну башчысы, юрт депутатлар, ругьаний управлениени ва малумат къуралларыны вакиллери ортакъчылыкъ этген. Генгешни иш низамындагъы масъала Къуруш юрт жума межитини имамын оьлтюргенликге байлавлу Хасавюрт райондагъы террорчулукъгъа къаршы иш гёреген комиссиясы гёреген чаралар. Генгешни ача туруп, район башчысы Жамбулат Салавов эсгерилген жинаятчы ишге байлавлу бир къадар чаралар оьтгерилген. Мисал учун, алгъасавлу гёрюлген чараланы натижасында шеклик тувдурагъан адамлар тутулгъан. Бу сагьатгъы вакътиде шо адамлар шо жинаятчылыкъгъа олай да оьзге шолай ишлеге не аралыгъы бары токъташдырыла. Генгешни иш низамындагъы масъалагъа байлавлу Дагъыстан Республиканы Темиркъазыкъ Кавказ федерал округдагъы террорчулукъгъа къаршы иш гёреген комиссиясыны вакили Бадрутдинов, комиссияны Дагъыстан Республика террорчулукъгъа къаршы иш гёреген комиссиясыны къурумлары булан бирге иш гёреген бёлюгюню ёлбашчысы Абдулмуслимов ва оьзге ёлдашлар чыгъып сёйлеген. Ва барысы да бир тавушдан дегенлей, Къуруш юртда чы нечик де савлай районну яш оьрюмлерини ва ватандашларыны арасында англатыв ишни гючлендирмеге гереклигин, шулай йыртгъыч ишлени ва къувуллу гьалланы алдын алмакъ учун гючлени бирикдирмеге гереклигин айтгъанлар. Генгешни бары да ортакъчылары къуруш юртлуланы юртдагъы салафит межитни япмагъа герек деген таклифин якълагъан. Бары да гёрюлеген чаралар законну ёлунда оьтгерилмеге гереклиги де эсгерилген. Шуну булан бугюнгю янгылыкълагъа гёрсетилген заман битди.